Mule demen ngemot, beang ke ampun es krim meleq. Dong. Aneh bait spirit deh. Batang batur kan. Ndeq demen saq anu, kocek, kocek julu. Ndeq demen, saq beleq-beleq doang. Saq beleq. Paman, foto. Oke. Lagi beli apa, Anggi? Beli es krim. Ini untuk 2 juta view-nya Anggi ya. Lueqan mule. Yang penting kan janji saya traktirnya side. Untung aja nggak kerupuk saya traktir. Masa kerupuk jatah? Engkar apa milik? Kita beli es krim. Wow, ganteng. Pira? Ini dia bos mic nih. Ndak juk pira nih? Satu, dua, ndeq bau, araq empat nih. Tapi ya, kasih dulu. Ini ya, kita. Satu. Tadi Megantara mau main ke mana dia? Di sini muter-muter juga. Ini Anggi, Anggi yang Anggi sendiri. MGT, iya dong. MGT, Bang, medeman dateng, slow bae. Nana. Nana Nutrisari. Halo, Nana. Halo, Kakak Nana. Kenapa nggak berhenti tadi di sini? Iya, kenapa nggak berhenti tadi? Dia atasan. Laguq deman dateng. No, jaga lain dengan sandara sinyal. Oh, Joni, Bang. Ayo, Jo, ke sini. Ayo, Kak. Di Kabul, bederek nih, Jo. Pegawean nih, Bang. Arah side jaq sibuk-sibuk diriq. Ketilangan mauq. Jo Racing Speed. Ah, Jonana. Anggi kapan bekedek ke Pancor? Pancor mulai nuni nih. No, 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 baca no, no. No. Mbe beleqan saq MGT di taman. Iya. No, ke Pancor tuh nih, no. Ndeq ke Pancor. Dengan dia kena Pancor. Apa? Apa unin? Pancor. Apa remenu? Belang kena ni. Belang lagu mai kan. Banyak orang yang kecil lihat. Iya. Kalau Ririn ke mana dia? Ririn? Iya. Pulang dia. Pulang. Ke Wawa aja dong, Ki. Berarti berdua sekarang? Ya. Sama? Namanya? Sama Ida Ocet. Mak. Itu Ida Ocet Bunsa. Bawi. Ida Ocet apa? Kepunsa. Araq mirip sekecet, oleh jauh. Ida Belik. Es mah. Belin anu, ya, ya. Sani off. Sudah off dia. Off. Belum, mau sih. Kamu jaq pire ne merariq jari, mase ndeq ini laku, seumur-umur, mosot. Pokok ni Yudi wah kancam bareng nih, jaq. Pada mosot. Lagu pendaq, iya. Apa rasa? Es krim. Mule demen saq ukuran jagung, be side, jaq. Anggi, demen ukuran jagung, enti. Parah nih, Kak Jul. Anggi, wih, malik kita upload akun lain, beraye. Nani, beraye, malik. Asing kegirang mengeplok-ngeplok, padahal ndeq mampu rayuan. Bares Herman Dewi, bares tetes, Pak. Lihat aja nanti di channel ya. Kita pakai audio semua. Aku dibeliin sama Kakak Aris. Mau? Lamun doang dibelian es, kakak. Bareh jaq paman. Paman, udah. Aku dibeliin sama Paman Aris. Eh, Kak Hamdi beraye, nani? Hamdi jadi beraye. Kenalan, kenalan. Privasi ya, dia ndeq tamaq-tamaq, eh. Ada mau udah beraye telu-telu bulan, baru tetamaq. Berarti kan uiq, masa bilang jelo ndeq geti beraye ni, Anggi? Ya Allah, manusia ni ndeq ini pendaq siq sekeq. Eh, pendaq siq sekeq. Tukang berayean kace, tukang ketepung, nah. Tukang apa? Cuma deket doang. Iya, main tukang ketepung, mantok-mantok tuh, ceteng, ceteng, ceteng. Weh, jaga bibirmu itu. Bener sapa? Apa? Buat sapa dia tahu? Eh. Weh, nek kuat timaq penyemennya harus setia. Setia untuk lima orang. No, kan? Ngangguq. Setia jok lima dengan. Kan ngangguq melaguq lasingan baruq. Harus kepede yang berenggi, entan, baik, iya. Oh, nggih. Ada mawon, baik, baik. Salam dari Purwokerto, Jawa Tengah. Bagus banget hiburan musik dangdutnya. Oke. Salam balik dari kami. Musik jalanan Lombok ya. Inilah soundnya sederhana, tapi bisa menghibur warga. Riri Wapalza Pamora lain baru. Angga Official, oke Angga, terima kasih informasinya. Nanti kita ke sana. Apa ya kami? Itu awak berencana, berencana. Eh, ini kau payu-payu. Nomor masih ngan dia babe, lupa. Sepibuk langak boy. Nisa Jempong, salam jok Kak Anggi sekali. Anggi nyiken mot es. Waalaikumsalam. Sepibuk langak. Anggi, kapan bekedek ke Pancor? Apa, Man? Oh iya, nanti pas libur. Kita ke water park itu. Eh, lo kembe tuh? Mandi. Lo ngoncer, pakai bikini, mantap. Woi, lah sing parah nih, parah nih, parah nih, parah. Aku lema aru. Apa lema aru, ah? Jumat. Onde lema aru maru sopir gitu. Angkat-angkat nak minggu nih, melampat minggu. Pagi tuh. Minggu ni pire kali belibur, nggih? Itu WhatsApp siapa ni lagu? Lagu yang mukur ngiring nomor kan? Ini suruh ke Yudi. Yudi hai. Panas sekali ruang ke Anggi tiang belain Brian jari kipasan. Di araq ini. Araq lagu nomor ruang ke aktif. Ndeq semel sih dengan Pak M Salman Alfarizi. Anggi sekali bae, leq MGT tao ngedance. Tanggal 6 mau? Mule. Mule lagu. Lah, kene kene lagu dia. Penggawe besuruq. Aoq, penggawe. Penganten nine. Mau MGT engkat, engkadu? MGT engkadu aku disem lagi. Itu jawaban Anggi. Walaupun sudah ditawar sama yang punya acara, tapi dia katanya malu. Nampak nih tanggal 6. Saya membela terus. Saya membela. Kita kan ada junior. Sing minit senior, kamu jangan kena kebalik ya. Mula wah ugak dokura dak serenggem. Oh, iya, tetap mini, wah. Mini, wah. Anggi Mini biar anane, hau. Misal kayak channel apa ya, Nara? Anggi Mini. Atau Anggi Nisa Jempong, itu jawabannya tadi Anggi untuk itu, jaq. Privasi dari Anggi, nggih. Apa bahasa Indonesia lewat? Lewat, beli biwih. Indonesia. Kita lebar bibir. Emang satu nih. Oh, ganti tahu. Libur seminggu. Ini kayak libur jelo Minggu. Lima, mbe taoq enti ya di Kabul, Afghanistan ya. Berarti lamun libur Minggu jaq bansu. Apa bansu? Cimol. Ida di saling kereh halai pokok libur Minggu jaq bansu ke cimol. Pokok lampaq jelo Jumat jaq luar biasa. Kembe gara-gara izin sekarang ya. Mbe len MGT nane di sini berdekatan sama Pamor ya. Kira. Aku motor. Dek, kita. Angkat lalu gitu. Iya, beraya ini. Iya, kita kayak Nah, yang penasaran sama gebetan Anggi yang baru, ini dia. Nih, nih, nih. Tadi yang nanya ini dia ya. Yang paling tampan di Pamor Mania. Eh, Nadia, Nadia ikut dari semeni-meni. Oh. Iya sana nih, paling solah kan? Saya lalu. Araq ke minyak lebih lagu. Masih araq kanggo nangki kelewat biwih. Lu tuh megang tangan dulu. Tuh MGT baru lewat ya. Brian ya, Bang, benar. No, ya tebing 5.000. Bensin, beli aku bensin. Tuh tadi MGT barusan lewat yang tadi MGT di mana? MGT-nya di depan sana. Nanti kita ke sana. Oh, lalu kita lalu. Baris dulu. Mangkat ni sewot. Sewot kena. Kembe. Setelah aku berpindah, kau tidak pernah ada waktu. Apa unin nih? Ada yang bulat tapi bukan tekad. Siapa yang bulat? M Farizi. M Salman Al Farizi. Tapi yang kena bulat, bulat, belok semel mah. Yang kita asli, mah. Wapalza Pamora lain sekali. Siap, sudah ada yang di sana. Tunggu aja videonya, nggih. Ayo, Leto. Tenang, ada anak buah saya. Sama mana lu? Tahu kembe. Weh. Aneh balik ujan bareh, beleq ujan ya. Apa? Sai, Mam? Oh, ndeq nyadar dep nike, Mam. Sorry, bae. Sakit aneh. Alhamdulillah. Siap. Nanti kita live di sana. Hah? Kedoa. Apa angen? Nah, ini lalu kalau nabuh dan ini kan. Kan nabuh malik jok teh. Ya. Kami kan istirahat dulu. Siap. Ayo, Jos. Oke. Udahan dulu ya, nanti kita live lagi di MGT.